Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anak Bunda, bagaimana kabarnya? Semoga kalian sehat dan baik-baik selalu. Bunda Yuyun dari PPT Baskara Jaya, Kelurahan Kamisari, Kecamatan Purworejo akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Asal Mula Danau Toba. Cerita ini Bunda ambil dari sebuah buku Cerita Rakyat karangan Kak Arasid. Penasaran mau tahu ceritanya? Yuk kita simak ya. Di sebuah lembah daerah Sumatera, hiduplah seorang petani bernama Toba. Dia petani yang sangat rajin. Namun sayang hasil kebunnya tidak menghasilkan, sehingga dia kelaparan. Karena merasa lapar, Toba pergi memancing di sungai. Sekian lama dia menunggu, hampir saja dia putus asa. Ketika hendak pulang, tiba-tiba umpannya ada yang menyambar. Ditariknya. Ikan besar bersisik emas. Dengan senang hati, Toba membawanya pulang ikannya. Dia menuju ke dapur. Toba kecewa. Di dapur tak ada kayu bakar. Tak ada kayu bakar. Baiklah, aku akan mencarinya di ladang. Ikan itu pun diletakkan di dalam timba. Toba dengan senang hati pulang bawa kayu bakar. Pergilah dia ke dapur dan menyalakan tungku. Saat dia menuju ke timba, terkejutlah dia. Ikanku hilang lenyap. Apa ini? Keping-keping emas. Toba terkejut. Dia berlari membuka pintu rumah. Seorang perempuan cantik, berparas cantik, tinggi, berambut panjang, sedang mengisi rambutnya di depan kaca. Alangkah cantiknya. Siapa kamu? Perempuan itu membalikkan badannya. Aku adalah jelmaan ikan yang kau tangkap tadi. Keping-keping emas itu adalah sisik-sisikku. Toba terbengong-bengong. Aku kena kutukan Dewata. Berkat kamu, kutukan itu sudah hilang. Ayo, aku masakkan makanan untukmu hari ini. Toba pun mengikuti perempuan itu ke dapur. Dengan cekatan, perempuan itu memasak hingga selesai. Seandainya saja perempuan itu menjadi istriku, kata Toba dalam hati. Perempuan itu tahu maksud hati Toba. Aku mau menjadi istrimu, tapi aku punya satu syarat. Apakah itu? Ayo katakan. Jika kelak kita menikah, kamu jangan sekali-kali mengungkit masa laluku kalau aku seekor ikan. Apabila kamu melanggarnya, aku tidak akan sanggup menerima akibatnya. Baiklah. Toba pun sanggup dengan persyaratan itu. Toba dan perempuan itu menikah. Perempuan itu mengandung dan melahirkan seorang bayi diberi nama Samosir. Samosir tumbuh menjadi anak yang nakal dan bandel. Pekerjaannya hanya keluyuran dan bermain. Jika Toba pergi ke ladang, tak pernah mau dia mengantarkan makanan untuk ayahnya. Suatu hari, istrinya ke ladang. Istriku, janganlah ngojekkan anakmu terus. Dia akan semakin nakal. Dengan senyum perempuan itu menjawab, sabarlah suamiku. Suatu hari nanti, Toba akan menyadarinya. Tapi istriku, aku sudah bersabar dan sabar itu ada batasnya. Suatu hari istrinya membujuk anaknya untuk mengantarkan makanan untuk ayahnya.
bermain. Karena lapar, dia membuka makanan. Makanan, aku makan saja. Sehingga makanan itu tinggallah sedikit sekali. Toba yang ada di ladang merasa kesal. Tiba-tiba dari kejauhan muncullah Samoset. Hai Samoset, cepat sekali. Ayo ke sini. Samoset pun meletakkan kepada ayahnya. Kau telah memakan makanan ayah hingga kau sisakan sedikit. Dasar anak ikan, sudah lewat batas kelakuanmu. Sini, kemana kau? Toba hilang lepas kendali marahnya. Dia mengungkapkan kata yang menjadi persyaratannya. Tiba-tiba dia bok. Aduh. Samoset lari kencang menuju rumahnya. Ibu. Sesampai di rumah, Samoset mengadu pada ibunya. Ibu, kata ayah, aku ini anak ikan. Apa benar ibu? Perempuan itu terkejut. Samoset anakku, ayo lekas pergi ke bukit, selamatkan dirimu sebelum air bah itu datang. Iya ibu. Tiba-tiba langit menjadi gelap gulita, petir menyambar-nyambar, air bah datang dari arah sungai. Akhirnya air meluap. Putri itu menjeburkan dirinya dan kembali menjadi seekor ikan. Toba yang ada di ladang, air bah, tolong! Toba akhirnya tenggelam, tidak dapat menyelamatkan diri. Akhirnya danau itu semakin besar, lembah itu dipenuhi air, tinggal menyisakan puncak bukit tempat Samoset bersembunyi. Nah, demikianlah cerita asal mula Danau Toba. Dongeng tekone sapa ati, semangate kaya geni. Mugi jiwa lan budi pekerti. Salam literasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.